Good morning, everyone. Daily Nagamese Bible Reading, notun din laga swagat ase. Aji din 609. Aji laga povitro kitab puribole tu Job laga kitab, chapters 33 through 36. Job chapter 33. Ji nimite Job, ami prarthana kuri ase apuni ke. Ami laga kotha khan hunibi aru manibi ami laga sob kotha khan. Sabi, itya ami laga mukh ami khulise, ami laga jiva ami mukh bhitor te guise. Ami laga kotha khan ami laga mon laga hosa para hobo, aru ami laga hot khan dimag ke sapha para kobo. Ishwar laga atma ami ke banaise, aru Shaktiman laga saas ami ke jibon dise. Apuni ami ke jawab dibo parise koile, apuni laga kotha khan ami osor te thik para rakhibi, khara hobi. Sabi, ami Ishwar laga putuli te apuni laga bhabona hisab te ase. Ami ke bi mati para banaise. Sabi, ami laga bhui apuni ke bhui lagibo nadibo, ami laga hath bi apuni upor te bhari nahobo. Hosa para apuni ami ke hunai kene koise, aru ami apuni laga kotha khan laga awaz hunise, koise, ami sapha ase, galti nathaki kene, ami galti nathakia ase. Ami bhitor te galti bi nai. Sabi, tai ami ulta kiba bisari ase. Tai ami ke tai laga dushman ginti kuri ase. Tai ami laga theng khan saman khan bhitor te rakhi ase. Tai ami laga rasta khan sai ase. Sabi, etu te apuni thik nohoi. Ami apuni ke jawab dibo, Ishwar manu para dangor ase. Kile apuni tai ulta lorai kuri ase? Kile koile tai laga eku bi kam khan nimite tai hisab nade. Kile koile Ishwar kotha kobo ek bar, hoi, dui bar, tetya bi manu etu nabujibo. Ekta sapna te, rati laga ekta sapna te, jetia manu khan upor te bishi tupuni gire, bisna upor te ghumai kene, tetya tai manu khan laga kan khan khuli de, aru tai khan ke samjhai dia rakhe. Tetya tai manu para ulabo paribo tai laga matlab, aru manu para phutani lukabo. Tai chinta para tai laga atma ke thuri rakhibo, aru tai laga jibon ke dao para khotom hobole. Tai nijor bisna upor te bi mar para bikhabo, aru tai laga bishi hardi khan ekdom bikhabo. Etu para tai laga jibon bhal nalage kobole, aru tai laga atma chutu aru sundur kha loa. Tai laga mongso khotom hoise, etu para etu sabo napare. Aru tai laga hardi khan ji dikhibo napai kene asile, bahar te ulaise. Hui, tai laga atma kobor osor te jai ase, aru tai laga jibon khotom kuria khan osor te. Tai logote ekta khobor janai dia manu thakise koile, ekta matlab bujai dia 1000 majo te ekjon manu ke tai laga thik ki ase etu dikhabole. Etu piche tai morom kuri thake tai ke, aru koise, tai niche chinta te jabo para tai ke bachabi. Ami ekta tera buli paise. Tai laga mongso ekta bacha para bi bhal hobo. Tai nijor jawan laga din khan te wapas jabo. Tai Ishwar osor te prarthana kuribo aru tai morom dikhabo tai ke. Aru tai sabo tai laga mukh khushi para. Kile koile tai manu ke tai laga hosa te thake wapas kuribo. Tai manu khan opor te sai thake aru kunba koise koile, ami pap kurise aru utu ulta kurise ji thik ase aru etu ami ke labh dia nai. Tai bachabo tai laga atma ke chinta te jabole para aru tai laga jibon ujala sabo. Lo, etu khan sob Ishwar bishi bar manu logote kuri thake. Tai laga atma chinta para wapas anibole, jibon laga ujala para ujala pabole. Thik para bujibi, O Job, ami ke hunibi, apuni chup thakibi, aru ami kobo. Apuni kiba kobo ase koile ami ke jawab dibi. Kobi, kile koile ami apuni ke samjhai dibole mon ase. Nahoile ami ke hunibi, apuni chup thakibi, aru ami apuni ke dimag hikabo. Job chapter 34. Etu bishi Elihu jawab dise aru koise, Ami laga kotha khan hunibi, oh apuni khan dimag thakia manu khan, aru ami phine kan dibi, apuni khan jun laga buddhi ase. Kile koile kan kotha khan porikha kure, jinika muk khabole saman khai kini janibo. Ami khan nijor nimite faisla bisaribo, ami khan nijor majote janibo ki bhal ase. Kile koile Job koise, ami hosa te ase, aru Ishwar ami laga faisla hataise. Ami laga hosa nimite ami misa kobo? Ami laga jokhom bhal kuribo naparia ase, galti nathaki kine. Kun manu Job nishina ase, jun pani nishina ghin khabo? Kun galti kuria khan logote jabo aro bia manu khan logote berabo? Kile koile tai koise, etu ekta manu ke eku bi labh nadibo, jetia tai Ishwar logote nije ke bhal lagibo. Etu nimite ami ke hunibi, apuni khan bujibo paria manu khan. Etu Ishwar para dur hobi, tetia tai bia kuribo, aru Shaktiman para tetia tai galti kuribo. Kile koile ekta manu laga kam tai wapas kuribo tai ke, aru sob manu ke nijor rasta khan hisab te pabo dibo. Hoi, hosa para Ishwar bia nokuribo, Shaktiman bi faisla ulta pulta nokuribo. Kun tai ke prithibi upor te kam kuribo dise, nohoile kun para prithibi ke julabo dise? Tai nijor mon manu upor te rakhise koile, tai nijor osor te tai laga atma aru tai laga saas joma kurise koile, sob mongso eke logote khotom hoi jabo aru manu aru bi mati hoi jabo. Etia apuni logote bujibo paria ase koile, etu hunibi. Ami laga kotha khan laga awaz hunibi. Tai jun thik kuribole ghin lage julabo, aru apuni tai ke galti kobo, jun ekdom thik ase. Ekta raja ke etu koile thik ase, apuni bia ase, aru neta ke apuni khan Ishwar nathakia ase. Kiman kumti tai ke jun neta khan ke hisab nokore, dhuni ke bi dukhia para bishi nohoi. Kile koile tai khan sob tai laga hat khan laga kam ase. Ek bar te tai khan muribo aru manu khan rati laga majote diktar pabo aru bar hobo aru takat thakia ke lui jabo, eku hat nathaki kine. Kile koile tai laga suku khan manu laga rasta khan upor te ase aru tai sai thake tai laga sob ahia ja khan. Tate eku bi andhar nai, muria laga chaya bi nai. Je jaga te galti kam kuria khan nije ke lukabo paribo. Kile koile tai manu upor te narakhibo thik pura bishi. Tetia tai Ishwar logote faisla te ghusibo. Tai ginti nathakia takat thakia manu khan ke bhangai kine tukra kuribo, aru tai khan bodoli dusra ke rakhibo. Etu nimite tai jani ase tai khan laga kam khan, aru tai rati te tai khan ke ulta kuri de, tetia tai khan khotom hoise. He striketh them as wicked men in the open sight of others. Tai maribo tai khan ke bia manu khan nisina dusra khan osor te. Kile koile tai khan alag hoise tai pura, aru tai laga kunba rasta khan bi bhabona nakore. Etu pura tai dukhia laga kandia ke tai osor te ahibo de, aru tai diktar pa laga kandia ke hune. Tai jetia shanti dibo, tetia kun diktar kuribo paribo? Aru tai jetia nijor muk lukabo, tetia kun tai ke sabo paribo? Etu ekta desh ulta kurile bi, nahoile khali ekta manu ulta, tetia misa misi manu julai kene nathakibo. Hobo pare manu khan phan te phasibo. Hosa para Ishwar osor te enika kobo pare, ami mar pukhise, aru ami aru khung hobo nadibo. Oto je ami nathake, apuni ami ke hikabi. Ami galti kurise koile ami aru nokuribo. Etu apuni laga bhabona hisab te hobo lage. Tai etu wapas kuribo, apuni monjur nahoile bi, nahoile apuni khushi hoile bi. Aru ami nohoi, etu nimite apuni ki jani ase kobi. Bujibo paria manu khan ami ke kobo dibi, aru ekta dimag thakia manu ami ke hunibo dibi. Job bhabona na thaki kene lukuise aru tai laga kotha khan dimag na thaki ase. Ami laga bhabona ase, Job ke khotom tok porikha kuribo, kile koile bia manu khan nimite laga jawab khan. Kile koile tai nijor pap logote jujibole uthia ke milaise. Tai ami khan majo te nijor hat khan marise aru tai laga kotha khan Ishwar ulta bishi kurise. Job chapter 35. Etu opor te Elihu koi thakise aru koise, Thinkest thou this to be right, that thou sayest, My righteousness is more than God's? Apuni bhabi ase etu thik ase? Tetia apuni koise, ami laga thik thakia Ishwar para bishi ase. Kile koile apuni koise, etu ki labh hobo apuni osor te? Aru ami laga ki labh hobo, ami laga pap para ami sapha hoise koile? Ami jawab dibo, apuni ke aru apuni logote apuni laga sathi khan ke swarg khan phene sabi aru sabi, aru utu patal khan ke sabi, ji apuni pura upor te ase. Apuni pap kurise koile, apuni takhan ulta ki kurise? Nahoile apuni laga galti khan bishi hoise koile, apuni tai ke ki kurise? Apuni thik ase koile, apuni tai ke ki dise? Nahoile tai apuni hat para ki luise? Apuni laga bia apuni nisina ekta manu ke jokhom kuribo aru apuni hosa di thakile manu laga jok kura labh pabo. Bishi diktar dia nimite takhan diktar ba ke kandibole de, takhan takat thakia laga hat nimite kande. Hoilebi kun bi koa nai, "Kuti ase apuni ke banai dia Ishwar, jun rati de kana khan de?" Jun ami khan ke prithibi laga janwar khan pura bishi hikai, swarg laga chiria khan pura bishi dimag thakia kure. Tate takhan kande, hoilebi kun bi jawab nade, bia manu khan laga phutani nimite. Hosa para Ishwar misa misi nahune, Shaktiman bi etu hisab nakuribo. Apuni tai ke nasabo koile bi, tetia bi faisla tai osor te ase. Etu nimite apuni tai ke biswas kuribi. Hoilebi etia, kile koile etu enika nohoi. Tai khong hoi kene log kurise, tetia bi tai etu ekdom bishi pura kuria nai. Etu nimite Job nijor muk misa misi khulise, tai bhabona nathaki kene bishi kotha khan kurise. Job chapter 36. Elihu aru bi koi thakise aru koise, "Ami ke olop rukhibi aru ami apuni ke dikhabo, ami etia bi Ishwar laga naam de kobo. Ami dur para ami laga dimag ke anibo aru ami laga banai dia naam de hosa de thakia ke kobo. Kile koile hosa para ami laga kotha khan misa nahobo. Tai jun dimag te thik ase, apuni logote ase. Sabi, Ishwar takat thakia ase aru kun ke bi nichi nakure. Tai takat aru dimag te takat thakia ase. Tai bia laga jibon nabachabo, hoile bi dukhia ke dibo. Tai hosa de thik thakia, hosa de thakia pura nijor suku khan nahatabo. Hoile bi raja khan logote takhan raja buhia jaga upor te ase. Hoi, tai hodai nimite takhan ke rakhe aru takhan dangor hoise. Tetia tai dikhabo takhan ke tai laga kam aru takhan laga galti khan takhan bishi kurise. Takhan manise koile aru tai laga kam kurile, takhan nijor din khan bhal pura chulabo, aru takhan laga sal khan aram pura. Hoile bi takhan mania nai koile, takhan dao pura khotom hobo, aru takhan dimag nathaki kene muribo. Hoile bi misa misi manu khan mon te khung joma kuri kene rakhe, takhan nakandi jitia tai bande takhan ke. Takhan jawan homoi te more aru takhan laga jibon moila majo te ase. Tai dukhia ke bachai dibo tai laga diktar te, aru takhan laga kan khan khuli di bia kuria homoi te. Matlab enika pura tai apuni ke ekta chutu jaga pura ekta dangor jaga te hatabo. Jun jaga te chutu nai, aru utu ji apuni laga table te rakhibo, tel pura bhorta ase. Hoile bi apuni bia laga faisla ke pura kurise, faisla aru thik niyom apuni ke dhuri kena ase. Kile koile tate khung ase, husiar hobo, Hobi, hobo pare tai nijor mar pora apuni ke loi jabo. Titya bishi diraile bi apuni ke bachabo naparibo. Tai apuni laga tun khan hisab kuribo? Nai, sona nohoi, takot laga pura saman khan bi nohoi. Rati nabisaribi, jetia manu khan nijor jaga te alag hoise. Husiar kuribi, galti hisab nakuribi, kile koile diktar pora bishi apuni ke itu bisarise. Sabi, Ishwar tai laga takot pora dangor kurise. Kun tai nisina hikabo? Kun tai logote tai laga rasta te milise? Nahoile kun kobo paribo apuni galti kam kurise? Mon te rakhibi, apuni tai laga kam dangor kurise, ji manu khan sabo. Sob manu itu sabo paribo, manu itu dur pora sabo paribo. Sabi, Ishwar dangor ase, aro ami khan tai ke najane. Tai laga sal khan laga ginti bi bisari kene naulabo. Kile koile tai chutu chutu pani khan banai thake, itu khan gorom hui kene borkhon pani hui kene gire. Ji badal khan girai thake aro manu khan ke bishi bijibo de. Aro bi kunba bujibo pare, badal khan ke kinika pura rakhibo, nahoile tai laga triple ghor laga awaz. Sabi, tai bachai tai laga ujala itu upor te, aro sumandar laga niche ke bon kure. Kile koile itu khan pura tai manu khan laga faisla kure, tai bishi khabo de. Badal khan pura tai ujala bon kure, aro kobo, badal pura itu ujala nahobole, ji itu majo te ahe, itu laga awaz, itu dikhai de pani dhunga bi palia janwar nimite. Ishwar pura ashish kuribole dibo, jiman manu mon di kene huni loise. Aru povitra atma hi apuni khan jivan te asurit kam hobole dibo. Ishwar hi sob manu ke ashirwad dibi. Jai Masih.